Chini Fasalo Kwtal BJP ni Speaker Chongjak Honorable Shri Jamatia ni kami amsani lukorok juda-juda motha bai kerengjak tongmani phia Yakarwi Tipra Motha Bana Romkha thinango Tipra sadokani hamkai no mansugoi eba sakni manthai no mana bagai potre potol Yakarwi tini Fasalo Tipra Motha bai kerengnani mangpili kasari phaikha ini basono sini bis kila bagmani sini Tipra Motha praktino gobaं bubai फालिनायनि बागै दिनै 18 बोसोर गायसा जयनिं प्रग्राम এই জয়নিং প্রগ্রাম সি শুরুকা সিংতাবো সিনি বুবাগ্রা হামজাগৈ সিনি শেয়ার সামনে হামজাগৈ সিনি নেক্সট জেনারেশন টংগাজनि बागै সিনি ভবিষ্যতের बागै সিনি হারে बागै সিনো লগইনাय দিनै এই 18 বিশিও 23 পরিবার তথা 62 বোদা দিनै বিজেপি Yakarwi sini logi Tipra Motha joining khaibega haide bagai jotri ama khorbi BJP party khaibane jatabo sini Bubagra hamjagai koni samtawar hamga sini Yakarwi Bubagra nei logi nei sungjai nei rolailan sebab bodoh sekebang bubai balik Baik, ini seng atrobla kami wo, sini borong kenang Kwtal speaker, borong kenang rampodo tempat ini pun kami wo, pajak, orang jaga sini seng sini takut sini Tipra Motha party ini, kaisa program seng borono lam sokha sini coba nanti bergerak kene di bagai Maharaja ni coba nanti bergerak rona di bagai total 24 family 64 butar ini orang jaga wo join lo phaikha borono bilai ke hambaya pharo chini party ni ngui te ani byaktigot ni ngui jong khainai salote chini coba no gerak khaimani hne gerak khailene hne borok tini jongbai phaimani bagai pipe player borono hambaya pharo